nakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras mga tugang sa RPN DZKI alas 9:34 nin pagkaga. Ano oras na natod kan sa to mga sponsor. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad can Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwilier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luwilier. Tulay ng Pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyong amin. Welcome sa to pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Miyerkules. Pitsaunsi kan bulan na Enero taon 2023. Mairibanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay kan mga napapanaw na tema ngunyan, pag-resibi ni mga report tali sa mga karonda. Sa lado technical, ang sa kuyang partner digdi, Engineer Charlie Binaobra. Sa information, si Rodel Cesar sa opisina sa mong sigisa ng gayon na apa, Ma'am Kayla Ligasyon. Sa transmitter site, Engineer Joanna Divilla, asin man si Tony Matic Saison. Paad makaulay ta si Ma'am Ann Rochi Irawla. Ang magayong-gayon na tagapagtaram kan Casureco 3. Maramantan mga programa maninda, wanya na 2023, asin iba pang mga activity. Ang pagpaabot mi ng happy birthday sa mga nagkukumplian yung ngunyan aldaw, nagsiselebrate kan sa endang birthday. Taro na dyan ang sa kuyang idol, hinahangaan na politiko sa Camarines Sur Rinconada. Ang amanya mo ni Joe Tertersinio. Ang resita ko kay ki Joe Tertersinio, pag udang-uda siya. Ang pangadyo niya kung aman niya mo ang pinakamabertud na pangadyon sa ibabaw kang kinaban, lalo na sa Pilipinas. Pilipino niya ako kita ay mga Bicolano. Taod-taod niya ako kayan, may matics na sa emo. Iyo man ang ngayon, epektibo ngayong maraya karundang Joey Lim.
Kaya sabi ni Joter Tersinyo, ngaya idol, happy birthday ngaya sa ama niya to, sa ama niya mo. Ni na si Congressman, former Congressman Salvio Portono Sr. kan inapatan na buwa Camarines Sur. Sa mo po, former Vice Governor, former Board Member, former Camarines Sur to Chairman, Board of Director Chairman, and former Congressman kan Rinconada area. Congressman Sal Portono Sr., happy birthday. And may have many more birthdays to come from RPN family, as in sa bilog na Rinconada in Camarines Sur. Sa padagos na mga nagsusuporta sa imo. Sa imo pong mga maray na legacy, tabang sa mga tao. Na ini si Kong Sal, ini an politikong day na mumulitika. Dawa si siya magdulok tabang sa iya, tinatabangan. Ang ibang politiko, once nakalaban sa politika, nung kakatabangan. Pero siya dahil po, paros gabos, pantay-pantayan sa iyang trato. Kaya saludo po ako sa idol ta, former Congressman Sal Portono Sr. May you have many more birthdays to come. Kundi barita ko, mayo sa inapatan ko niyan si Kong Sal, baka ma-extend ang handaan ang sa iyang blowout. Ini ang politiko na pag tinix mo, automatic reply ini. Bagong araw kan ibang politiko na pag aapudan mo na nga ni dahil nagsisimba. Pig titix mo, pirang bisis na dahil man nag-reply. Pero si Kong Sal Portono mga tuga, saro ini sa pinag-aangaan mga leader niya, mga supporters niya, mga tao. Napaka-honest, napaka-humble. Pag nag-upload ka, simbagong ka. Pag nag-call, pag nag-text ka, reply tulos. Kaya sabi ni Kagawad, Kagawad Ablan, thanks for everything that you have done to me. Alam mo na yan, sir. Di ko na po pwedeng isa-isahin at wala na akong masabi sa iyo. Talaga ikaw ang super busing ko. Umamakon mo yan, ha? Yan, Kagawad yan sa barangay. Leader niya yan sa Partikan Bao. Kaya happy birthday, busing Kong Sal Portono. Sa mga may kumpleanyo man, palayugan tama ng happy birthday po. Ang ibata pang mga kababayan na nag-isilibra mang kansendang kumpleanyo nyo nyan aldaw. Belated happy birthday man kay ABC President Marvic Dumagsang kan nabuha Camarines Sur. Oy, si paring Millard Inciso, dati bagay ni yung technician kan RPNDCK sa January 12 sa aga pala. Masilibrar man siya kang kumpleanyo. Kaya happy birthday man kay Engineer Millard Inciso kan San Juan, Iriga City. Sa mga mag-aragom na ma-celebrate man kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Endo Gabo. Sana magdanay ang pagkaminruutan kan mag-aragom na mag-isip ning kung ano pa. Ang karahayan na sana sa pagpapamilya, pagsararo, ang pag-isip na magparaisip nin mga maraot po para maging maray po ang iribanan ngunya na 2023. Sa mga police officer na
promote po sa PNP Bicol. Congratulations sa Endo. Saro na dyan si Bayaw. Gusto kong palayugan congratulations. Si SPO4 Ernesto Medroso kan PNP Calabanga. Saro sa na-promote sa Philippine National Police sa parteng ikan Bicol Region. Sa mga nakaantabay sa to, sa mga transistor radio, pwede man po kamong mag-text or mag-call or mag-participate sa tuyang Facebook Live. Kung igwa kamong gustong pangapudan or kung igwa kamong mga gustong baration or may mga remarks or comments na gusto pong ipaabot sa loob ng programa, tataan ko pong dalan yun. May balita ako, siribot na naman po ang mga punong barangay man. Pero may mga punong barangay kitang na pipil tagaro may hinanakit po sa nagkapirang mayor. Diyan sa Nasabao, ibang mga naghihinanakit kay Mayor Jeep Vicinio na may mga imbitasyon sa iyang may tulong bisis ng imbitasyon, okasyon sa barangay na dahil niya po pinagbibigyan. Although, igwang naghihinanakit na kapitan ta, siyempre kung daog si Mayor sa barangay ninda, kaya talamata. Igwa man barangay nagana si Mayor, pero talamatan pa manggirara eh. Kaya nagpaparahurup-hurup, nagpaparaisip-isip ang ibang kapitan dyan sa nagkapirang barangay sa Bao kung si Mayor ang may hinanakit sa enda o sindaan dapat na maghinanakit na pirming pigi-isnab ang sa endang imbitasyon na pinagmamalaki nindang iyon magiging mayor na bisita. Araw po kaya ng ibang mga punong barangay na medyo naglalao man taan man ang atensyon kan sa endang mga local chief executive. Bakong araw digdig sa Iriga City po, ang Iriga City Development Council na pinamamayo ni Mayor Rex Nauliva, tiniripo niya. Para pag-urulayan ang mga proyekto sa laog ng termino sa mga barangay na igwaman mga development project. Sa mga urban barangay and rural barangay. Kaya included sa pag-convey o pag-tripon mga punong barangay as inibapang. Importante kabali dyan sa Development Council na yan. Saka may pundo po yan, local government kaya. Igwa pang additional na mga nagtatabang. May mga retold program, project ng mga barangay. Lalo na po sa mga pabukid ng mga barangay. Iyang kutanan dapat gibuhong kan mga local chief executive, nagabos ng mga punong barangay. Kung magkaigwaman in tiripon pag-urulay ang sa Indong Municipal Development Council, dapat mayong politika ng pairalon. Dapat gabos na punong barangay para matabangan man po ang sa mga barangay. Dahil ito pag-arogon si Mayor Junjun Sorilla kan bato sa ka nakailing na sa Municipal Development Fund may tiga 200,000 pesos man na dapat ma-receive ang mga barangay. Ang gusto niya lang na inot na i-priority ang tracing barangay, ang tracing punong barangay na kalyado niya. Mali man po baga. Marangani pong nag-insist kani ang chairman kang Committee on Appropriation, kagawad pong Ramos, asin ng iba pang membro kan Development Council, kan munisipyo na dapat gabos na barangay makareceive ng tiga 200,000 pesos na ayuda man para sa mga development project man kanilang bang barangay. Dapat arog kayan, Mayor Junjun Sorilla. Dahil magparapampolitika mo. Ikakaurag ka kan sa imong mga barangay. Sa sito na banuang ka na bato,
nangorog ng ang pinakang kritikal na paghagad nin mandato sa mga botante ang pa-second term. Pa-second term ka pa lang, bako ka pang pa-champion mo. Nang una magparapolitikahan, dapat mo niyan tarabangan asin suruportaran. Sa kaipanduwa, yan pag mga local chief executive, dahil man ito pagpara gibo na tangingot, ang sa ito mga sanggunian bayan members, na may mga insertion ka muna pabor po sa indong interest. Dapat talion ang mga vested interest. Kaya ng mga local, mga elected officials mga local chief executive, na ang gustong pagparapaboran ang sa indong side, ang sa indong favor, ang sa indong party. Pangit po baga? Nakisyo gagamiton pa nindo ang 1 million na yan for the preparedness in times of calamity. Tapos, ang intensyon pala may ipasimintong, may maipakongkretong simentadong tinampo. Salungat eh. Kaya may ito pagparagibo ng tangingot man ang sa indo man ang mga member ka ito mga elected baga yan. Kaya ang mga mayor dapat mag-urup-urup man. Na dahil pwede ang mga style Alamusa, style Barrasuan. Kita may proseso kitang inaagi yan. Sa pagpasar po nin ordinansa or pagpasar nin annual budget. Itong Sangguniang Bayan budget, intirong tapyasan. Itong mga pabor sa departamento na sakop kan local chief executive, intirong binurumbahan. Umali po baga, bakong balansyado eh. Kaya man nangangahulugan na kamo forever kamong yaon sa tukawan nindo. Tandaan nindo. Lalo na ang mga first time na mailahir sa langkaw na pwesto sa pagiging local chief executive like mayor. Pag ikinaurag ka mo kan mga tao na mari sa tulos na kamo na grabing mamulitika, asin mangipit ka mo manggipit, tapos kamo sa second term, tutok-tukan kamo kayan, babawi ang kamo kayan sa boto. Bakong forever kamo nakatukaw, bakong habang panahon, dire-diretso ang termino nindo. Saka may election po kita, mare-elect ka mo. Ayusin nindo ang trabaho nindo. Tama man ako, parang siya mali. Di ba? Kaya ano ang nangyayari? Dahil sa mga insertion, dahil sa kasusobraman na kalalamang, panlalamang mangkan na ibang local chief executive, magin ang pagpasarlugod. Kaya ni pong budget para sa taon 2023, naabala ng aning maray, kan Sangguniang Bayan kan Bato. Sagod sa ngonyan, dahil sa mga araw po kaning pangyayari, abala, dahil na-aprobaran. Pag iyan pati dahil na-aprobaran, reenacted budget ang mangyari. Tapos, para magamit nindo ang mga dahil nagamit na pundo, ang local chief executive, mamoto-moto baka ibito. Kung ipasar man niyang kansanggunian, na itong kagustuhan kan mayor dahil mangyari, ibibito yan. O pag binito, madepende sa number of games. O, kung majority dyan, kagrupo ni Vice Mayor Vic Ramos, mayo ninda magagamit pareho. Lalo na kan mayor, itong sa iyang mga insertion na yan, mga kagustuhan niya para sa interes kan sa iyang nasasakupan na departamento. Lalo na sa iyang opisina. O di siyempre pag nabito yan, maburutuhan o mayong mangyayari. Reenacted budget ang mangyayari dyan. Kaya dapat po, dahil man pa ka parisang maray, mga mayor. Dahil habang panahon, nakakalusot ang kagustuhan kan sarong local chief executive. Maging kang presidente, maging sa mga private company. Dahil po, porque ka presidente nin sarong
korporasyon, company, ika na sa napirmi ang nasusunod, magtaga-konsultamang kamo sa indong mga board of directors. Dangogon man ang boses, kan iba. Bako man pong araw kan ang pagmanihar nin sarong korporasyon, company, or bansa, or maging kan lokal na gobyerno sa satuya pong nasyon. The voice of the people is the voice of God. Tandaan nindo yan. Vox Populi Vox Day. Sa tama lang ani kung dapat na trabaho. Taka mo, nag-aragad ka mo, nag-apply ka mo nin man iba-ibang posisyon sa gobyernong sa indong tinutukawan. Pinaraawang ka mong mandato. Magtrabaho ba kung mamuruliti ka mo? Ano na tayo, Diyos ko. Saro pa, ini man ang mga nag-apply sa tuya na mga botante na maging mga member kan na legislative body, mga sangguniang bayan member, sangguniang panlunsod, panlalawigan man. Igual lang kitang naririsan ng mga talagang matatalino, mga bagay sa posisyon na sa indang pinag-applyan sa satuyang mga elektorado. Igwa dyan, dakulo na tulos resolusyon ang naipasar, dakulo na tulos ordinansa ang naipasar. Ang iba puro sa naman amin. Naansap sa nakangkamot kung nagro-roll call ng attendance, ang secretary, kansanggo niyan. Pag nagkasabi, mga present, no, maansap na, yun lang, dyan mo na, pero itong maghaman ng resolusyon, maghaman ng ordinansa, kulang. Pipira lang, asin bilang talang sa mga guramoyta, ang talagang mga excelente or excellent, or talagang tatao sa trabaho, sa paghaman, ng mga local laws, digdi po sa satuya pong Bicol Region. Dapat po gayod, gabos na elected na member, kan sanggunian man, panlalawigan niyan, panglunsod o municipality, sa mga sanggunian bayan, dapat ang gabos na nailihir para sa sangamuya. Igwa lamang maipasar nin sikera, sa laog nin termino ninda, at least pinaka-minimum of 5 or 3 ordinances, and igwa lamang na maipasar nin at least minimum of 20 to 50 na mga resolution. Garwang dakulon man Joey. Pero dyan ta po mahiling, ang nagtatrabaho, bakong ang interes, magparakab-kab sana, nin mga benepisyo asin sweldo, hali po sa gobyerno. Sayang kan sa tuyang ka, sayang kan mandatong itinaota. Kung ang mga ini, nagpaparasunod-sunod sana pag nagkonsehin ang guyod kan dungo, kan damulag. Garo itong sunod-sunudan lang sa mga amo, sa politika. Sige sa naman na ansaap. Pero itong maghaman ng mga lay na pwedeng pakinabangan, kang gabos na tios na sektor, tios na namamanwaan sa indong mga lugar, dapat yan ang gibuhon nindo. Ano ba kaya? Araman indang daisinda epektibo, bakong produktibo, bakong efficient, effective, sa posisyon na inaplayan ninda, nagpaparadadali. Dahil malakas nga, may kaalyado, may partido politikal. Pero ang accomplishment and performance, very poor. Digdingan sa Iriga City, sabi baga ni Konsyal Boboy Guevara, ini permining gana, buenas man eh. Dawa perming pansampulo. Ako ngay bakong effective. Maluya ngay ako, bako kong bagay na maging membro kan sanggon ang panlunsod kan syudad kan Iriga. Ta ako ngay pang punong barangay, pan-executive. Ansa kuya ngayong expertise. Kaya ngaya dyan sa sanggon ang panlunsod, maluya talaga ngaya ang sa kuyang performance. Inaako niya yan. Pero sige pang dali. Dahil sa buenas man sa politika, dawa pang sampulo, minaga na. Kaya na nakakabali siya sa institusyon kan ini pong legislative office as elected pansampulong ilihidong konsyal kan syudad kan Iriga. Pero inaamin niya na yan eh. Mapunong barangay na lang ako, dahil na ako interesadong mag-re-elect. Pero nag-re-elect. Ilingon nindo tagana.
Pero at least nagtutuga siya na bako siyang epektibo, maluyaan sa iyang performance and accomplishment sa pagpasar nin mga resolusyon, as in mga ordinances, and maging sa deliberasyon, maging sa participate nin kung ano man naturutuan sa pasar nin mga ordinansa kan August body. Pero para sa samuya, sa mga nag-iisip na laog sa batalya ng politika, maging sa barangay, ang barangay po, garusadit naglokal na gobyerno ini, na ang local chief executive ninda, iyo ang punong barangay, sa saindang barangay. Naan sa indang sanggunian, iyo po ang council, ang mga elected barangay kagawad. Punan ta po sa pinakababa. Kung may plano ka mo na magkandidato next October, angon niya na maabot na October 2023, sa sangguniang kabataan and barangay election, sirtuhon po nindo na ang pag-apply nindo ng posisyon sa mga elektorado, sa sendo mga botante, sa sendo mga constituentes, itong karapat dapat po kamo na magagampanan nindo ang sendong posisyon na applyan. Tabaka, butuhan kamo, pag-abot ng oras, sige sa ng tukaw, haros malabot ang tukawan, dahil man lamang nagpa-participate sa mga deliberation, or dahil man lamang makapagpasar ng resolusyon or ordinansang pwedeng pakinabangan kan sa enda pong mga konstituentes. O ang judiciary, igwaman po ang barangay. Igwaman dyan ng mga barangay lupon na iyo ang minaayos kan mga iriwal dyan po sa barangay. Yaon dyan ang mga saradit na mga kaso pinag-uulayan sa lupo ng mga taga-pamayapa. Ako mas bilib pa ko kan ibang membro kan lupo ng taga-mapayapa, tamas madudunong pa sa ilihidong kagawad eh. Dahil pong kadaklan na nagiging member kan lupo ng taga-pamayapa, mga retiradong empleyado kang gobyerno, na mas mahiwas ang sa endang pag-intindi sa batas. Kaya niya ako, ini mga lupon-lugod niya ako, mas madudunong sa ibang mga ilihidong barangay kagawad sa toyang nasyon. Paring siya, tama ako minsan pare. O may tama man daw pare o mayo? May tama man. Di ba? Ano bang lupon mauurag? Pero igwaman pong mga kagawad kitang dapat umawan sa barangay na talagang tataukan sa endang inaplay na trabaho. Igwaman po ng barangay na inuumo taman dahil tultulman kan sa endang pag-administrar sa pagpalakaw asin pag-asikaso kan sa endang mga constituencies. Saludo kita dyan. Pero itong mga maayo man lamang ngayang pakinabang, sigisan ang karabkab ng honoraryo, aba, ay dapat dahil yung pagburutuhan. Aram naman yan kan mga constituencies. Saro pa, ining DILG Secretary ta, napapastidyo na, maging si President Marcos, dahil kaniyong daay na bagang utawot na birintahan ng kan illegal na droga sa nasyon kan Pilipinas. Kaya po nga ni ang pangapudan niya mag-sumitir na ng inaapod na courtesy resignation ang mga full-fledged colonel, maging ang mga general kan PNP. Para malinigan po da ang organisasyon kan PNP, sirigidon ang mga scalawags, sirigidon ang mga opisyal, nagkapirata diit sa naman dayan, na nagsisirbi na sa gobyerno, nagsisirbi pa sa sindikato kan droga. Aba, paano po kung ang sunod na ibusis, ipangapudan kan sa toyang sekretary, kan Department of Environment, kan Department of Interior and Local Government, Benhur Abalos, na ang magsunod, na magsumitir, kan sa endang courtesy resignation, ang mga punong barangay, kan nasyon kan Pilipinas. Ano, kakagatunin doda eh. Sa mismong sa barangay po, igwang barangay anti-drug council. Tama ba yun pare? Yung badak ba yun? Na iyan po ang nag-aasikaso na nagmo-monitor
sa panginginot kan chairman kan badak ang punong barangay na ma-identified kung sa resay sa barangay nindo ang mga pusher asin man mga adik. Ano yung nag-i-existir? Ano yung tarayaon pa? Dahil takot ang punong barangay. Sa totoo lang. Dahil dahin ninda aram, sa irisay ang kalaban ninda. Pag binangga ninda asin pinakiaraman ang transaksyon sa illegal na droga. Kaya ninda aram kung nasa likod, nasa tubangan, nasa gilid, nasa wala, nasa too, o kung saan pa. Takot man sinda, ta sindikato nga ni po ang droga. Ingon yan. Dahil sa kakadikit po ang naidideklarang drug-cleared barangay sa nasyon kan Pilipinas. Paano kung magboses po liwat? Nasabiyon ni DILG Secretary Abalos, lahat ng punong barangay magsumiti rin ng courtesy resignation dahil kakaunti ang mga drug-cleared nadideklarang drug-cleared barangay sa ating bansa. Well, mga tugang, oras 10:03 in the morning. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Ano po mga punong barangay? Kakagaton man nindo. O baka ang kulatilyo nindo, kulatilya, dahil sa dain nindo na ba pa drug-cleared ang sa indong barangay, so ma-OIC po nung barangay sa Endo, i-challenge nindo. Sige man daw nga kamo, mga OIC, kung maurag man nga kamo. O rubusan na ngayon nindong ipapreso, padarakop na ngayon yung mga pusir asin mga adik-digdi sa tuyang barangay. Tapos ngayon, ilingunta kung madeklara na kita na drug-cleared barangay. Pagka mo naman ngayon nakatukaw na OIC punong barangay. Sa gabos na punong barangay. Kung magsumiter man ang gadni, courtesy resignation. Anapot, kan iba, once na ang barangay daw, maideklarang drug cleared, mayo na daw dyan pusir, na daw dyan adik na naka-star. Yan, napot pa man yan. Saro man yan napot, ha? Kung mayo na, abot sabihin, kada may maglaog dyan na pusher or adik, papangkalan tulos kan punong barangay. Maano ka mo digdi sa barangay may, maadik-adik ka mo, mabinta ka mo ng droga, mga punyita ka mo, rumalayas ka mo digdi, takarastanta ka mo. Dapat araw kayo ng punong barangay. May ngipon, may pangil. Pero kung mayo po, aabuson lang ang punong barangay na mga nakatukaw kung mayo ka mong bayag o yagba. Totoo yan. Kaya minsan ikinakaurag ang mga maiisog na punong barangay. Kung nahiling din sa mga video, sa mga piga-upload sa mga Facebook, para abon ka, amila ang pirak na inaabon mo. Araw kayong katindan mga punong barangay dahil pastidyo na sa mga pasaway na namamanwaan. Para abon ka, anong hinaabon mo? Mais! Tuwad! Sok-sok sa lubot. Mahabong ka ba? Di na po kap. Pero minsan ikinakaurag ang sobrama na ringis. Dahil may human rights commission po kita. May commission sa human rights. Pero po, dapat gayud talaga kay po ng kamay na bakal eh. Para po talaga makamtanta and pass i-orden. Isipon nindo dyan sa barangay, mag-arama, rinip, sarong 16 anyos. Saan ka mo nakailing kaya na araw kaya naggibo-gibo? Incest rape yan eh. Kadugo mo. Mag-arama pa ka mo, pati si Lolo. Nag-rape pa. Ano na tayo, Diyos ko? Dapat pa daw, Diyos ko po. Ay, hindi tayo, Diyos ko. Kaya po, minsan, inuumaw man kan nakakaintindi, itong mga punong barangay na talagang maisog. Kung di ginibo ni Kapitan Aro kayong kaisog, naghabong ka, anong hinaabon mo? Ha? Kamuting kaya latwad. Sok-sok yan sa lubot. Ala, mahabong ka ba? Di na po kap. Anong hinaabon mo? Langka po kap. Alatwad. Sok-sok yan sa lubot mo. Mahabong ka ba? Di na po. Di manang parabon sa barangay nito. Ripis ka. Ha? Punyita ka. Ala, mama dyan.
Naranig ng maso. Paluwasanan, pakulo ng maso. Marip ka ba dahil naputama naman yung kinabuhay. Araw po kayan. Kamay na bakal, kundi maanggot sa to ang Diyos. Maanggot sa to ang Commission on Human Rights. Pero kung gusto ta talaga po ng disiplina, araw kan ibang nasyon pa din. Para abon duman, pinuputputan ng kamot. Rapist ka, puputputan ka kanil kinabuhay. Kaya po, masakit. May mga batas na dapat na gayon amyendaran po kan sa tuyang mga madudunong na mga legislador, asin mga senador, asin congressman sa nasyon kan Pilipinas. May mga batas kitang maluya eh. Dahil po na ipapautob, nintultol. Ano man daw dyan may mga barangay dyan sa Bao na pag may nag-suicide, sunod-sunod. Pag may na-rape, sunod-sunod ang re-rapean. Isus Mario, si Panyako ng Bao. Ano nangyayari man digdi sa Bao? Dahil ba yun sa drugs? O sa ano? Masakit. Or dahil sa mga pornographic film. Nangyayaring buhay. May nadakop na kang rapist. Ano nga ito? Ginibo mo yan? Nan-rape ka? Tigarog ko lang po nga paradalan ko sa Facebook, sa mga Pornhub. Itong hurubaan, hururusan, saka pag-ibo ng kalaswaan. Kaya po ngayon na-committer ko ang kasong rape. Ay masakit, Mga tugang, mahanap buhay lang kami ni Paring Cha. After hanap buhay, balik kami sa programa. An oras, 10 in the morning. Si mga mataya sa STL. Pompiang Jis. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. O galing maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin,
Solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Tatanggap ng package? Sa ML Moves by M. Luwelier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maaasahan lagi. M. Luwelier, tulay ng pamilyang Pilipino. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na estasyon. RPN DZKI Iriga Radyo Ronda, mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni waiting na. Radyo bagay ding pigbirik-biri ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Isiki ay. Yung pala dyan. At ang isiki ay. Uno pa. At ang waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kanino? Nung diyan dito sa Iriga, sisigi ay baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong kunyan? Ay, lo, ako na music, ako na music. Easy, tataydo, easy, tataydo, no. May balita na, may music pa. Aw, iyo. Abeta, biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Ako na music. 1332. 1332. Ay, nako. Berti man, ano? Insyo, berti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, waiting ka, waiting. Puro ka waiting.
Mga tugang, balik kita sa susunod programa. Oras na po. 10:18 in the morning. Okay, good morning sa mga Facebook Live viewers mi. Kay Hermanang Marisa Mendoza of Limassol, Cyprus. Kay Melanie. At kay Mr. Dirk. Get well soon, Mr. Dirk. Bossing. At watching also si Hermanang Michelle Pasiti of Naga City. Sabi niya, marinaaga po our staff at sa walang sawang mga nakikinig at mga nanonood sa programa niyo po, marinaaga sa Gabos. Love you, Kuya Idol Joe, and miss you more. I love you more and I miss you more. Sis Michelle Pasiti. And regards na lang kibong sa mga aki. Get Wilson, ki John Wilton and Josel. And sa iyo, sister. Stay safe and healthy. I love you. Siriman, sabi ni Sonia Puntanares, good morning Sir Joey at sa lahat ng nakaantabay sa programa mo. God bless us all. Thank you, ma'am. Sonia Puntanares. Siriman po, palayogan ko nin advance happy birthday. January 13, ma-celebrate kan sa iyang kumpleanyo si former board member Manny Noble kan Rinconada area. Duman sa dirinindang eskwelahan, gigibuhon ang selebrasyon. May banda, kaya bongga. Bibo ang kumpleanyo. Invited kami sa RPNDCKI, magkantaman nga ika Joey. Ay niya, no problem. Si Edgar Mimay, makanta, si Paring Cha. Tapos si Pading Don, saka si Edmimay, makantaman. Champion pati baga ninyo si Ed sa amateur singing contest kan panahon na inisultiro pa. Magayonon man ang gading boses kayo ni sa kamaray magkanta ako, makantaman ako. Kantaon ko itong mga simplisa ng mga tono. Itong di kita maperiyo. Many more birthdays to come o sa mga iba pang ma-celebra ka sa indang kumpleanyo. Happy birthday po sa Endoga po. Sa may mga kapistahan, happy pista. Oy, dyan sa Sagrada Baaw, Kasud ba, Fiesta. Si Punong Barangay, Melvin Barayuga, dakol bisita, dakol handa, dakol inumon. Enjoy ang mga bisita. Oy, segunda dia dangon yan, may baraylihan. O kaya si mga mahilig po magbarayli. Invited ka mo dyan ni Cap. Paman daw, magdayo sa mga baraylian sa barangay. Pero tipaman po gayon. Kundi sa mga maedad na, may mga Mr. and Mrs. Manggayod. Sa mga Mr. and Mrs. pati mapagparadala ng baga pa nagbabayling chat-chat. Ikaw mga matibay na mga Mrs. Mr. magbayling chat-chat, bogi, sweet. Yan. Ngunyan kaya, kung ano-ano na sa ng TikTok bagang baili ang naguruluwa sa Facebook. Minsan nag-uuhuros pa ng bado sa kapanti. Ano naman niya ako ng TikTok na ini? Malas, buisit! Kung ano-ano na sa naman niya akong TikTok digdi sa Facebook na nahihiling ta, na nagti-TikTok, naguhuba pa. Ay, ano na tayo, buisit man niya akong marinig. Malas, papi. Oy, try ko daw na apodan si Ma'am Rochi Iraula. Rochi Nacario Iraula. Kan ang magayon na tagapagtaram kan Kasureko 3. Maaraman tama lamang ano ang mga programa nindang niya na taon, mga project, activities, Lalong-lalo na ang Kasureko 3 pagangon niya, dahil naman piggaw humaan ng putaning supply ng kuryente. Ang Kasureko 3 ngon yan,
paghali sa iling, cooperative, nag-AAA na gayod. Ano kaya nga niyan? Medyo maray na po bagaan, financial na kamurugtakan. For medyo po kaya ni yung galing, expertise ni Engineer Wilfredo, buksit, Ang ali ko nga ni ngunyan, karon nabawi naman sa APIC. Takan APIC ang nagmaniyar, nagparataas da po si bayaran na problema sa mga member consumer. Kaya garo ang lokal na gobyerno kan Albay, nagtabang na sa Aleco na mabawi na, asin balik na sa pagiging kooperatiba manggayo. Albay Electric Cooperative, iyon na po ang magmanihar. Dahil nagsisimbag si Ma'am Ann, siguro nasa meeting. Okay, no problem. Taba ka, nasa meeting man siya. Si paring Rodel Castillo also watching. Thank you so much sa pag-watching nyo. Kay paring Pong at Maring Pasing. Magandang umaga sa inyong lahat dyan sa Chaong Quezon. Sa aming apo, kay Bibi Jana Georgette Castillo Lim. At sa aming sa aming daughter-in-law kay Joycel. Good morning sa inyo dyan. At sa aming anak kay Jan Gerard. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Stay safe and healthy ho kayong lahat dyan. Oy mga SSS member, mataas po dabaga ng 1% ang premium, nababayaran na. Ngunyan na taon. Oy mga taga DSWD, kasi kasuhaman po nindo ang mga social pension kan mga senior citizens. Dahil may mga maintenance naman po yan ang pigbabarakal ng mga bulong. Pero kung mayo na po kamong pambakal, magdyan na kamo sa City Health kan Iriga. To sabi ni Mayor Rex Oliva, may mga bulong na dyan na mahagad kamong libre, bako lang resita ang makukuha nindo. Kaya magdyan na po kamo. Sa mga senior citizens na mahagad ng burial assistance, igwa dyan 3,000 na ipinapanaong AX, O duman sa mga may problema sa pagbakal bulong, sa mga alam mo problema, may AX po ang LGU. Sa kang DSWD digdi sa Iriga, ang field office digdi, nagtatabang po sa mga tios as nangangaipong mga kababayan ta. Sumayong pamasahe, mauli ngayon sa ibang region or Manila, hagad na po kamong tabang sa DSWD. Sumayong pangkaon, mayong pangkakan, tataan po kamo dyan tabang. So mahagad pambakal bulong, so iluluwas na pasyente sa ospital na mayong pambayad, tatabangan po kamo kan DSWD. Sure tone lang nindo na mapoprovide nindo ang requirements. Takaipuan man po yan sa pag-process kan pag-release po ng ayudang pinansyal kan ahensyang ini kan sa tuya pong gobyerno. Dako lang tabang ini, lalo na po sa mga nagtitios na mga sektor sa satuyang nasyon. Minsan man, ang mga mayor na papastidyo man ta, minsan da po kaya pati ang pag-aki man da kan mga misis ninda, inagad pang tabang na pambayad sa mga mayor. Ikaw man baya ngaya siri ka nagpasiram-siram ako ngayon pababayaran mo sa pag-aki ni misis mo. Kundi mahagad man lang po ngayon pandagdag. Sana si Sarian niya nagumgo. Ay pangyayari ngayon. Oo, ngayon. Oo. Sige na. Ano ang DSWD? Dahil daw yan ay apot sa DSWD kung ang mga misis na mga ngaki na mayong pambayad man, aba, kabali na yan sa tinatabangan ninda. O kaya sa mga mag-arago, mga live-in partner,
kunday paridi sa panggata, sa pampaki, sa mga agom nindo. Taga-paso-pasoan ang unaning kuwit sa Indo, ano? Tangarig dahil makaisip, mag-ibuning aki. Ay ano na tayo, Diyos, kung masakit po kaya talaga ang buhay. Napaka-difícil na po ng kwartangon yan. Mapapastidyo ka kaya yung presyo kan sibulyas. Nagbakal akong 20 pesos sa sibulyas, duduwa-duwang pidaso, kung saradit-sadit. Ang ano niya ako ni, garo na mga ano ning man eh, kasaradit. Dahil man, medyo sadit-sadit sa itlog kang pugo. Itong quail, itlog kang quail. Ano na niya ako, ni mahalo bagang sibulyas ta, kaya garo inaprobaran ni President Bongbong Marcos na ang Pilipinas import na ng sibuyas. Bakit po makabarbarato na sa presyo sa merkado? Grabe, nakakaluha, nakakapaibi po ang presyo kan sibuyas. As in, iba pang mga presyo kan mga panginot na barakalon sa Pilipinas. Magin pong ining at ang sibuyas, pag giniris mo, paruruluwaon ka na, tamaldat sa mata. Kaya dagos na po ang pag-angkat po ng sibuyas. Sa ibang bansa, ini po ang sinabi mismo ni Agriculture Spokesman Rex Esto Perez. Makaligis na aprobaran po ni President Bongbong Marcos Jr. ang importasyon ni naabuton mga 26,060 metrikong tinulad ang sibuyas. Baka siguro magbarato, Pero kita nga ni po, dahil sa importation na pirmina sa ng solusyon kan nasyon, ansa to yung mga sektor nin paraoma, nag-aagrangay man, ta itong presyo kan mga pag-umaninda na mga pangangaipon, mga pagpatanom ning paroy, mahal po ang gastos. Pero pag pinagbakal na po ang paroy sa inda, kabarato. Dahil po yan sa rice importation kan Pilipinas. Asin kaning rice tarification law ni Senadora Cynthia Villar. Ay ano na tayo, Diyos ko. Ano na daw ang mga paraoma. Kumusta naman daw ang sa indo pong pagbuhay-buhay. Paglinantupan pa ang sa indong kapapatarok pa sana, ay Diyos ko, ang mga 12,000, 15,000, 20,000, ririmation po, logi sa indo yan. Bagsak ang ekonomiya kan mga paraoma. Dahil sigyan oran totoo yan. Sigyan oran-oran, may mga kababan na lugar, mga umahan na pinaglalantop tulos ng tubig ba. Kung bago ka palang patarok, lapaan sa emong tinarok na paroy, logi. Dahil grabe ang gasto sa mga paratarok pa sana kung 20 katao yan, kung ang bayad mo 250 kada aldaw o 300 na sana kada aldaw sa 20 taong paratarok o i-times na daw yan 300 pesos times 20 na mga paratarok ay lagas ang 6,000 mo. Tama ba ang computation ko? Baka 6,000 ang lagas tulo sa emo. Si mga paglinaw, pagparado mo gamit itong itong mapanas na bat-bat. Sinasabi pa lang yan Sir Manding Casubago na yung pag-aarado gamit ang mga damulag. Oras na mga tugang, 10:32 in the morning. Yan po kamo nagantabay sa RPN DCKI sa programang Bicol Connection. Inipon sa indong karonda, Joey Habanaling. Good morning. Sa mga nag-antabay man sa Facebook Live, good morning. Sa mga naka-antabay sa mga transistor, good morning. Sa mga yaon sa laog ng merkado publiko, sa mga terminal. Oy, dyan sa Nabuha, ang magayon na barita dyan, tamahuros da po, ang pamasahe
sa Trimobil, kaya maugma kanian mga paralunad. Pero mapaluwas ng panibagong Fermitrix, ang Committee on Public Utilities, pag naayos na po, sa Auto-Urulan. Sa bagay, nagraray-ray naman po ang pagkayod kay mga Trimobil, tagaro na baga Christmas light ang iba sa mga pasayro. Bagong araw kan mga lockdown kang panahon, higpit kan na inaapod na health protocol, may mga barrier pa. Saro hanggang 2, maximum of 3 passenger. Pero ngunyan, so, bagang maraming pasayro, maana pating mga pismas ang iba. Kaya, panahon naman po na magtaga-huros-huros naman po ang pamasahe sa Trimobil. Dawa nga ni guys sa mga buses and jeepney. Kundi sabi kan mga yaon salado kan transport, mahal pa po ang presyo kan petrolyo. Paano man nga kami mabuhay? Kaya paano man sa riding public? Nabako man gabos sa riding public, mapirak. Igwa dyan taradol sana. Ani ba nga ni Ken, dahil na nagkakarakan, igwa lang ikapamasahe. Sa mga parasira, good morning. Sa mga amigo tang paradakop nin karpa, dyan sa La Purisima, nabuha. Oy, Kapbert! Dahil ko pa nanamitan ang karpa mo dyan sa Kahito. Orientado yan manamitan paring siya. Diyan da sa bula, dakol pa dyan kan panahon, darkula ang pangkarpa. Sa kami kaya, ginikanan mi bula. Almost more than 20 years. Nag-mayor ang ama kanina ako dyan sa Partikan Bula. Kan panahon na aki ipapu ko, narumduman ko itong mga pigsisira aming karpa, kadarkula. Kadarkula o ng mga karpa? Ang paborito katong lolo ko ni ex-mayor Moises Habana Sr., itong ginagataan po, sa liputok lang nagata ang karpa na may kumpletong rikado sa laog kan buros. Liputok yan. Pag nagpuga ka ng nyog, mayo siyang halong tubig. Kung dakulao na karpa, gagataan yan, may mga rikado sa laog kang buros, mga tulong nyog o 4, purong nyog talaga siya, ngunyan di may gata, luluto na siya. Luwi-luwi lang ang kalayo. Pag naluto na po yan, natimpla na. Masira mo na maray. Diyos ko niya ako, makamot lang ako. Tayo nititiradahan ko na niya ako ni yung ginataan na ining karpa. Ay bihira na kumaka dyan sa bula. Dahil mga sadiring tao ta dyan, may mga baruto man sinde dyan na nagdadakop man ng karpa. Minsan daw mapasyarang ko dyan ang mga sadiring tao sa bula. Madaran ako ning bayong na bugtakan nin darakulang karpa. Abukan sa radit na karpa tamadugi. Oy mga misis, magtaga-eskusar na po mga mister. Nin pangutuan, tan mga estudyante pag nagpuli, dapat agkuki, makao. Sumayo pang isasap na Joey, paano nga yan? Magtaga-utang na po, magtaga-disponer na. Nin bugas, saka panira, sa mga kataraid. Inutuntan ng disponera ng mga kataraid. Naireigwahon man tuktukin na nindo. Pautangan ang tigning bagas pansap na. Oy, sa mga paradakop kuhol, paradakop ning suso. Uy, ang suso daw sa kakuhol nagsiram na po kayang pag ginagataan man. Ining suso mga tugang, paborito ko man yan na ginagataan, minsan sa kalunggay, sa kangkong, tapos ining igwapa ka itong lubi-lubi or ining may sarap pang gulay na masiramon pa dyan eh. Basta ang suso po, pigsusigop ko talaga yan, pero ingat po kamo kang pagsupsup kang mga suso. Patibaad masobran man indong sigo, pati itong shield, makalaog na sa lalamunan nindo. Pero nagsiram na po kaya, dinidila-dilaan pati ang mga gata-gata dyan. Siram. Ang kohol man po, talco moista man, itong kohol na kinakaka, abang siram po kaya sa ginataan man, or adubado sa atawyo, or adubado sa gata, na may kadikit pong sili-sili.
Tan Pinoy, may mga mahilig man po magkaonin may silita pampagana ngayon. Dahil ko lang po aram kung saan ka gaganahan. Gaganahan ka ba sa pagkain o gaganahan ka sa kama? Pambira. Dahil pampahali pong lipot, tamaagnaw sa panahon na ini. Oras mga tugang, 10:38 in the morning. Oy, sa mga paratienda po, nin karning baka sa mga merkado publiko. Makikiulay lang po kami sa Indo. Ano po, magdangog po kamo. Na kung bakang karning baka ang sa Indong nininegosyo, sa dainong kanindo haluan niya ng damulag. Ta oras na makabakal dyan, ito pong mga bawal magkakaning karning damulag ta kung mabaghat, lalo na itong mga bagong mga ki na mga misis. Pagsisimpudan po nindo yan, ta pwede ka mong ireklamo sa gobyerno lokal, sa market superintendent, na dahil na kamo otro pa, irinyo kan sa indong lisensya, tamadaya kamong negosyante. Dakol nang nakaabot sa kuya. May broadcaster na naka-istorya sa ko, napilay siya dahil si binakal niyang karning baka, hinaluan po ng karning damulag. Isa kata, siya pala may arthritis, tamakulog. May arthritis sa kamay gout. Ay napilay nga ko, Joey, sige nga kong kama. Tapos sinabakal ko ngayong karning baka, hinaluan ng karning damulag. Kaya dahil po kamo, tabaka reklamo po kamo. Siri man po, ang ibang mga paratsinda ng feeds. Sa daya manindo haluan ng ibang pagkaon, ang mga pigtitinda sa mga feed supply, nin pagkaon kan baktin, an urig. Sa kasuod may naka-istorya sa kuyang punong barangay na ipigbalik niya lang sa tindahan na nabakalan niya ng feeds. Sa itong urig niya po, dahil kinakakansok feeds na binakal niya, tanahaluan po daan ng iba. Tan mga mga baktin pala mga tugang, ang mga baboy. Kung bako manindang parong-parong ang feeds na kinakaon ninda, pigpaparasuag-suag sa napalan niya. Narisa niya, ay, may halo ngayon ng feeds na binakal ko. Anggut pa da itong feed supply owner. Ay, teka na rin ba yan? Umabalik ko lang yung korta. Pero ang kilo ngayon, nabawas dyan. Anggut pa ngayon sa Joey. Ngayon, ma'am, kaming parabakal, pwede nindong maloko, pero ang orig na ataman ni, dahil nindong pwedeng lukuhon, kan may halo nindong feeds. At tinaramang kuman nga, Joey. Okay, tama man niya ako, mga pudan daw kita sa radyo. Nan mga paratsinda, dahil bali daw, diit lang po ang kitahon nindo, pero dahil man po kita mandaya. Kawawa naman kan mga customer nindo, kompleto ang bayad sa kada kilong binabakal. Dadayaong pa nindo. Pero bako man pong gabos na negosyante, madaya. Inuumaw mi, ang mga negosyanteng legal na dayan ang dadaya sa sendang mga parokyano. Sa sendang mga suki. Pero ikinakaurag po, asinabubusong man, ang madaya. Diba? Kaya dapat sa religalan sana kita. Sa mga Chinese nga ni, nagarayaman ta ano, dahil bali nga magtubo ng bariya sa kada produkto, basta dire-diretso ang bariya, pag nakwinta mo yan, nagdakol yan, nagiging ribo-ribo. Kisa man sa iba, na gusto pirming gulok-tulo sa presyo. Dahil baga nag-aasinso ang negosyo. Dahil lang sasamantala kita. Kaya dapat arogon taan mga Chinese. Eksperto sa pagnegosyo. Diyan po sa Partikan Baaw, sabi kan ibang mga punong barangay na nakaulay ko, kasod ba? Ang maut man din dyan sa mga sanggunian pang bayan ninda, mainguha man lamang na ang pagiging third class municipality kan Baaw, magi man lamang daang second class municipality na. Magiro-iro man po kamo, mga sanggunian bayan members, diyan po sa Partikan Baaw, Camarines Sur. Digdi nga ni, iyo man ang kamautan ta, mag-ibo man ng paagi ang mga sanggunian panglunsod kang iriga, na ang pagiging third class, ano kita pade?
city. Pero igwang apod sa to, component city ba tayo? Anong apod gani sa to eh? Ha? Charter? Ang naga, charter ang naga. Component ang Iriga, di ba? Ang chartered city is naga. But ang Iriga City, ang pangadyi taman lang kutaan na, haloy-haloy na kitang termina sa nagayad kitang third class component city. O sa bagong komposisyon mo niyan, kan August bodies, ang gunang bayan, panglungsod members kan Iriga, magin kan sa tuyang local chief executive na si Mayor Rex na Oliva, mag-isip man po daw kamo na maging second class city naman po ang Iriga. Kung paanong gigibuhon, adalan nindo po yan. Kaya yaon ka mo sa posisyon na mag-adal asin mag-gibo ka yan. Sa Bao, nag-iano na ang mga punong barangay dyan. Mga Sangguniang Bayan members, mag-ingomang kamo. Nadaog pa nga kami kan buhi. Ang buhi nga first class municipality na, ang nabuha. Nag-increase nga ya. Ang sweldo kan mga barangay, maging kang barangay workers, por medyo nga ito naging first class, municipality na ang nabuha sa Kaanbuhi. Kami ngaya, haba-baba. Oh, dahil ngaya, maluya. Dahil ngaya nagiginibo na mapas second class municipality man lamang ngayang baaw. Sa Iriga, human yan eh. Permina sa nakitang nasa third class component city sa enterong Kabikulan. Ay ano na tayo, Diyos ko. Pero mga tugang, mahanap buhay kita. Pagkatapos ka nahanap buhay mi, balik kita sa programa 10:45 in the morning, oras na ini atod ka sa tuyang mga sponsor and advertisers. Sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. O galing maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation.
ISO certified world-class quality. A first on radio. DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest. News you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni Waiting na. At tumagay din bigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang isiki ay. Yung pala dyan. At ang isiki ay. Uno ka. At ang waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba ka inutulong diyan digdi sa Iriga? Sisiki ay baga. Kunyan, Radyo Ronda. Anong kunya? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Sisi, tataydo. Sisi, tataydo. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta. Biri ka na, ta AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga, agko na music. 1332, 1332. Ay, nako. Perti man, ano? Minso, perti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, waiting ka, waiting. Puro ka waiting. Balik kita sa Satoy Apong programa. Oy, good morning kay Joak Akiler Jr. Kan DWEB-FM, sikat asin chief technician in the nag-watching sa Satoy Apong programa. Diyos mabalo. Barita ako, kasood man, nagkaigwaman pong New Year's party dyan sa Capitolio. Yaon si Governor Luigi Villaferte.
Asin po si Congressman Elry Villaperte and Congressman Mix Villaperte. So mga nag-atendir na mga mayor, aba, happy. Happy daw, happy. Magin ito pong mga nag-atendir na mga municipal councilor ay happy po. Ta naka-receive sindanin, sobre. Yan. Siyempre sa mga mayor, daradakula yan. Sa mga vice mayor, sunod sa mga, mayor, as in sa mga councilor, pababa. Pero ang barita ko, pinakababa happy and mga konsyan. Magin ang mga mayor, nag-ruling naka-erismay. Magin ang mga vice mayor, kan team 1 kamsu. Okay, sa mga opisyalis po as in empleyado kang Kapitolyo Provincial, Happy New Year and advance Happy Valentine sa Indo po Gabon. Good morning. Luwe-luwe naman po ako mga tugang na paaram sa laog kang programa. Sangarang kan sa ko yung partner sa lalo technical. Kan sa ko yung idol, engineer Charlie Binaobra. Yan man po sa information si Rodel Cesar sa opisina sa moyang magayong-gayon. Apa, Ma'am Kayla Ligasyon. Sa transmitter site, Engineer Joanner Divilla and si Tony Saison. Sa Divilla Clan po, kan sa lakaaging Sunday, naging colorful, successful. An sa indaman na naging Divilla Clan reunion, mga mamok. Ko po, father-in-law, Jose Divilla Balang. Kaya mamok man. Si dating PM Brian Divilla, kan DCKI, Divilla, siyempre mamok man. Anagom ni Sir Manding Sarion, Divilla, mamok man. Pero po, naging host, Divilla Clan, pamilya po ni Councilor Jose Boboy Villanueva Jr. Dahil Divilla po ang pamilya ninda sa mother side man. Kaya iyo man po ang nag-host kan Divilla Clan reunion kan nakaaging Sunday, very colorful and successful. Bueno po, salamat kan sa ito pagkantaba, stand by sa masunod na programa.